Oke guys, yang belum subscribe di channel NF Mainan. Oke, sebelum membongkar truk pasir, jangan lupa subscribe dulu ya guys. Mari kita bongkar mobil truk pasir. Widih, lihat guys, ada mobil truk pasir di sini. Ada mainan apa ya guys di dalamnya? Wow, lihat guys, kita bongkar. Widih, kita bersihkan guys. Wow, wadidaw, lihat guys, ada helikopter. Widih, mantul sekali ya guys. Kita simpan dulu guys. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys. Ini mainan apa ya? Besar sekali guys. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys. Ada mobil truk molen. Widih, mantul sekali ya guys. Kita simpan lagi guys. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys, masih ada mainan guys. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys, ada mobil balap. Widih, mantul sekali ya guys. Kita langsung bersihkan mobil truk pasirnya guys. Jadi bersih guys. Kita simpan mainannya guys. Wow, lihat guys, masih banyak mobil truk pasir di sini. Jangan dulu kemana-mana, oke? Sebelum video ini selesai, lihat guys, masih ada mobil truk pasir di sini yang belum kita bongkar. Wow, lihat guys, ada mainan. Widih, lihat guys, kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys, ada bajai. Widih, mantul ya guys. Wih, ini kendaraan zaman dulu guys. Oke, kita bongkar lagi. Wow, lihat guys, ada mainan apa? Kita bersihkan lagi yuk guys. Widih, lihat guys, ada mobil forklift. Wow, mantul sekali ya guys. Kita simpan. Kita langsung bersihkan mobil truk pasirnya guys. Jadi bersih guys. Kita simpan mainannya guys. Widih, lihat guys, masih banyak truk pasir yang belum kita bongkar guys. Wow, lihat guys, ada mainan apa di dalam truk ini guys. Wow, lihat guys, besar sekali guys. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys, ada mobil truk tambang. Widih, mantul sekali ya guys. Kita simpan dulu guys. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys, ada mainan. Wow, kita bersihkan. Widih, lihat guys, ada bulldozer. Widih, mantul sekali ya guys. Kita simpan lagi guys. Kita langsung bersihkan mobil truk pasirnya guys. Jadi bersih guys. Kita angkut mainannya guys. Widih, jadi pada bersih, keren. Kita bongkar lagi yuk guys. Widih, lihat guys, masih banyak truk pasir di sini yang belum kita bongkar. Wow, kita bersihkan satu persatu. Wadidaw, lihat guys, besar sekali. Kita bersihkan. Widih, lihat guys, ada mobil tank baja. Wow, keren sekali ya guys. Ini adalah alat induk perang. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys, ada mainan lagi. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys, ada mobil Slender. Widih, keren ya guys. Kita langsung bersihkan. Jadi bersih guys. Kita angkut mainannya guys. Wow, lihat guys, masih ada 3 truk pasir yang belum kita bongkar guys. Jangan dulu kemana-mana, oke? Sebelum video ini selesai, kita bongkar lagi guys. Wadidaw, lihat guys, besar sekali guys. Wow, kita bersihkan.
Widih, widih, lihat guys, ada mobil loader. Wow, mantul ya guys. Kita simpan dulu guys. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys, masih ada mainan. Kita bersihkan. Widih, widih, lihat guys, ada motor cross. Wow, keren. Kita simpan guys, dan kita langsung bersihkan mobil truk pasirnya guys. Wow, jadi bersih guys. Kita simpan dan angkut mainannya guys. Lihat guys, masih ada 2 mobil truk pasir yang belum kita bongkar guys. Kita bongkar dulu guys. Wow, lihat guys, ada mainan. Widih, besar sekali guys. Mainan apa ini? Kita bersihkan dulu guys. Wow, lihat guys, ada mobil pemadam kebakaran. Widih, mantul ya guys. Kita simpan dulu guys. Kita bongkar lagi yuk guys. Wow, lihat guys, masih ada mainan. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat guys, ada mobil truk molen. Widih, keren. Kita simpan lagi guys, dan kita bersihkan langsung mobil truk pasirnya guys. Wow, lihat guys, kita bersihkan. Widih, lihat guys, jadi bersih. Kita angkut mainannya guys. Wow, lihat guys, ini mobil yang terakhir. Oke, kita bongkar. Wow, lihat guys, ada mainan. Ini besar sekali guys. Widih, lihat guys, kita bersihkan guys. Wow, lihat guys, mainan apa ini ya guys? Wadidaw, lihat guys, ada mobil beko. Wih, keren ya guys. Kita simpan lagi guys. Kita lanjut bongkar. Wow, lihat guys, besar juga ini. Wow, kita bersihkan. Widih, lihat guys, ada mobil bus tingkat. Wow, mantul sekali ya guys. Kita simpan dan kita langsung bersihkan mobil truk pasir ya guys. Wow, jadi bersih guys. Kita angkut mainannya guys. Wow, oke guys. Sekian dulu video dari aku ya guys. Lihat, semua mainan sudah aku bersihkan. Oke, dan jangan lupa subscribe di channel ini ya guys. Pesan dari aku, jadilah anak baik, berbakti kepada kedua orang tua. Dadah. Dadah.